¿Y el Z amarillo? Eso es lo que estamos preguntando. Ese no ha pasado, ese amarillo. Ahí el Apaga la DH. luz. Déjame devolverme a ver. ¿Cómo es? Tenía una pedaje de motor ahorita cuando pasé ¿Es por verdad? Sí. No, pero le pasa suave. Suave, pero mira la marca ahí. Mira la goma, vean después que pasó. Casi se llevan el pobre baja. ¿Cómo va a ser? No, es un tanque de guerra, papá, ¿qué pasa? Oye, están ahí. Venga, ¿por aquí pasa un Ford Wheel amarillo? No, está allá, no, está allá. ¿Resolviste? Ah, me resolvieron, muchachos. No, tiene la luz prendida. Pasa sola. Allá la tiene. Sí, se le metió agua, fue por la bujía. Se coge gasolina, ¿no? 3 galones. Como canana. O igual que ese. Se coge 2, un chin más. 3. Imagina nosotros bailar eso, ¿vale? El barrio lindo tienen que darnos la para a todos los viejitos. Diablo, si vamos a esta seguridad. ¿Quién? Nadie duerme allá abajo. Está pila. Tiene que estar
está casi vacío ya, sí. Pero cuando yo vi ese motorcito, por un motorcito viejo, loco, y lo que corre desgraciadito, y le digo que lo que vámonos para la pista nueva a probarlo. A probarlo con eso. Digo, si usted me deja, ¿verdad? No, le voy si quiere. Páralo ahí, Fred. Bueno, Máximo brinda hoy. ¿Eh? Oye, que eso, tú lo llenas con 1,5 y lo gastas de una vez. Ese. Tienes de que con de todo. El carburador es de 125. Ese, wow. Mira, pues su vuela. Ese motor. Es un 70. 90. Mierda. Pero te estoy diciendo que venía un maquito, daba el diablo y le digo que lo cámaras para la pista nueva, pero corría desgraciado el motorcito. Me dije que se quedaba atrás, ¿no? Pues cuando Freddy le bajó a segunda ese motor, loco, que lo pisó para abajo. Se secó ese quesito, Juan. A mí ya después yo me empecé a hacer en cuarta que... ¿Y ustedes se van ya para allá? Vamos para el río un rato ahí. Ah, nosotros vamos para allá. Cuando un muchachito. O sea, yo ahí. Salgo ahí, pero uno. Ahora ustedes son guapos que andan en chancleta. Acá andando. No, pero es que anda cómodo. Para acá, un lío. Me vamos a mojar todo. Ustedes tienen que andar con otra bota. Esa piedra. Y eso le pasamos el paso. Me pasaste el paso hoy. Oye. Por aquí ando yo en el four wheel, maestro. Al paso le ¿Tú pasé te yo. salvaste que ese hombre no venía más duro? Que este freno fue así, ahí ¡pum! No, yo ando el paso, maestro. Se te tacó, yo ya me dio. No, cuando yo miré para atrás. Yo me asusté porque yo no esperaba eso. Yo de repente. Yo lo ¿va? controlo. Ah, que un baile. A fuego. Señor.
montar y me va a traer a coger. Ah, ese es problema tuyo, yo monto siempre.